Salut, salut les amis. On espère que vous allez bien. En tout cas, nous, ça va tranquille. On est sur le parking du CHU, parking extérieur du CHU, avec, ben, notre ami Denis, Denis, militant du collectif. Vas-y, je te laisse gérer quelque chose. Voilà. Nou ka lésé jéré an biten é an menm tan, nou kay montré zòt éfèktivman, ben, à l'extérieur, il y a une organisation qui se fait. Parce que Denis a commencé à entamer une grève de la faim depuis ce matin. Depuis ce matin, grève de la faim. Et vous savez déjà que quand on fait une grève de la faim, c'est pour aller jusqu'au bout. Et, ben, soutenu toujours par le collectif. Ok, d'accord. Donc, soutenu par le collectif. Voilà, donk nou ka vwè ke ni dé travo ki ka fèt. Voilà. Hello, hello. Alors, je vais baisser un peu. Donc là, ben, ce soir, il va dormir ici, hein. Il va dormir ici ce soir. Comme je vous ai montré, il a son matelas qui vient d'arriver. Il a son matelas pliable qui vient d'arriver ici. Donc il va dormir ici, en fait. Il va dormir ici, à l'extérieur, sur le parking extérieur, donc avec les pots d'échappement, les voitures, tout ça, parce qu'il est contre l'obligation vaccinale, contre l'obligation vaccinale depuis au début de cette lutte. Donc, voilà, c'est bon. Ok, donk la nou kay wè'y, nou kay wè'y. Nou kay wè'y, nou kay ba'y di, mèsi, mèsi. Nou kay ba'y di dé ti mo, dé ti mo. Alors, bonjour Denis. Donk sé vou ki ka èspliké nou éfèktivman, ben, èskè sé an lidé ki vini bomaten-la, kijan sa pasé? A non, ou sav, mwen té ja mirman réfléchi lidé an mwen, dépi lwa-lasa sòti, an ka diskité alantou an mwen, é madanm an mwen, ni an moman, i di mwen, ès ou sèten sa ou vlé? Paskè li, i té pou pati an Frans o mwa d'òktòb, i wouvin an désanm. É la, lè i pati, an di, si fò an rivé jiska la grève de la faim, an ké rivé. Alò, i di mwen, sirtou, pa koumansé sa toutswit. An di, an pa sav si an pé koumansé toutswit, tout dépan aktialité-la nou ka viv la. Donk, an tèt an mwen, sa té ja cheminé. An té ja enfòmé, sa ka fè dès le début janvier. Apré, éfèktivman, ke yo té fè mizansèn a yo entre le 4 et le 5 janvier, swadizan nou té ba moun kou andidan-la. An vwè sa té enjis, paskè sé té ke dé mansonj. Donk, an di, awa, mwen an kont lenjistis, é an pé pa rété ka fè enki konsta é ka palé èvè moun, yenki pou palé. Donk, an di, an ké ay an bout an pansé an mwen. É malérèzman, onlo moun dwèt fè priyè pou an pa koumansé, piskè pon moun pa té dakò ke an fè'y. Donk, a on moman doné, an trapé on malèz. A on moman doné, an té ni malvant, an rantré andidan-la. É sa an vwè andidan-la, aux urgences, an rantré on jou a 3 zè de laprèmidi, an sòti pratikman a 2 zè di maten. Sé ékip-la ka travay onlo, sòf ke o nivo di tri, yo ka di tout biten kay byen, mé sé médsen-la pa té, pou mwen, en, pou mwen, yo pa té òganizé, paskè ni moun ki té la é ki té ka atann dépi lontan. É jis ni moun ki woupati èvè fanmi a yo san ke yo pé vwè yo. Alò, moun ké di zòt pétèt a pa dé irjans, mé pou mwen, sé té on irjans. É mwen, antan ke pèsonèl ospitalyé, an vwè sa, sa ban mwen ankò plis fòs pou di, awa, fo pa nou aksèpté sa. É mwen, pétèt ni moun ki poko paré, mé mwen, an ké pèd vi an mwen s'il le faut. Sé sa an té di yo. Mé fo an dénonsé on sèten nonb de biten, fo pa sa jen woufèt ankò an péyi-lasa. Tou sa pou on obligasyon vaksinal. Fo konprann byen ke a pa enki an Gwadloupéyen, sé limanité. Yo ka dézimanizé sé moun-la, é nou ka rantré adan on faz où nou ka aksèpté tout biten. É sa, sa pa bon. Donk sé pou sa an di non, an ka koumansé jòdla. É yo pa konprann an té koumansé, piskè yo konprann ke, bon, lèfèt ke an té pasé an lopital, an ké pran tan. Mé an di, awa, fò an koumansé jòdla. É an koumansé jòdla, comme par hasard, sé on samdi. Comme par hasard, sé on Sen Félix. Donk, an ka envité lapopilasyon a gadé ki moun ki Félix Éboué. Alò, vwala, donk, Johnny di zòt konsa, gadé ki moun ki Félix Éboué, épi nou la, jòdi-la, nou ka vwè, kon ou di nou, en, ou monté anwo la, ou rann vou kont, antan ke pèsonèl ospitalyé, ou rann vou kont kanmenm ke i ni an éfèktif ki lajman ensifizan pou pé sav swanyé lapopilasyon. Donk, anfèt, an ka sipozé ke sa ou di'w, sé ke poukwa yo pa ka enki di zòt konsa, alé sispandi, rèpran travay a zòt, pou ke tout biten fonksyoné byen. Sé tibwen sa ke ou rèsanti dépi ou té rantré. Wi, sé sirtou sa an rèsanti, mé mwen, an sav ke sé kolèg-la an soufrans. Yo an soufrans si on sèten nonb de pwoblèm lojistik, mé si on sèten nonb de pwoblèm de rèsous imèn sirtou. Paske mwen, an ni dé kolèg ki andidan la, ki ka kriyé mwen, yo ka di mwen kotidyen a yo toulé jou. An ni yonn notaman, i kriyé mwen, an pé nonmen non a'y, mé i di mwen, Denis, tu te rends pas compte, j'ai un suivi psychologique avec une psychologue et je tends à aller vers un psychiatre. É li, i vé pa, i di mwen, i ka fè tout biten pou i sòti an lopital-lasa. Poutan, li ja ni on dòz. Mé yo ka fè ke, yo ka éséyé monté moun vaksiné kont vaksiné. Pou mwen, sé dé kolèg. Mwen, an ka di, i fo nou pé monté, soulajé kolèg an nou, paske ni onlo ki an burn-out, ni onlo ki an konjé de maladi. É sa, sa pa nòmal. Donk, kan yo ka di tout biten kay byen andidan la, mwen, an pa kwè yo. Paske sé kolèg-la ki an vwè o zijans la, yo té an soufrans. Alò, Denis, an ni an kèsyon, sétadi ke o nivo a sa ou antamé bomaten-la, o nivo a grèv de la faim la, nou ka raplé ke an grèv de la faim dépi ojòdi, sé sanmdi, èske sé pou réentégré lé sispandi, ou èske sé pou tout an ansanm, sa ki vé di ke menm si yo réentégré lé sispandi, si yo pa ka anilé lobligasyon vaksinal, ka pou yo fè pou ke ou pa rèsté an ensifizans alimantè, é pou ke pétèt dòt moun pa rèjwenn vou, paske adan sa, ou sé on moun ki trè aktif andidan kolèktif-la, sa ka fè onlo moun lapenn, é pétèt ke dòt moun ké di, mé monchè, annou ka rantré osi, é nou ké rètwouvé nou avè 10, 15, 20 moun ki ka fè dé grèv de la faim. Donk, ka ou ka mandé pou ke ou arété grèv de la faim la? Èske sé jis lé sispandi ou èske ça va sur tout sa zòt ka mandé o nivo di kolèktif? Alò, mwen, an pa an kolèktif-la, mwen, an sé on sispandi. Pa kont, an ka aksèpté tout fòs é kolèktif-la ka fè on bèl travay. Nou vwè solidarité a la Gwadloup, nou vwè solidarité a la popilasyon, sé sa mwen an ka rètyenn. Mentnan, ki ké kritè d'arrêt an mwen? Kritè d'arrêt an mwen, sé déja ke yo fè an sòt ke lé sispandi de la Gwadloup, yo ka réentégré yo. Mentnan, lé sispandi di monn antyé, yo ké sav ka yo ni a fè pa rapò a pétèt sa nou ké ja fè. Nou ka mandé on abrogasyon de la lwa. Si yo vé pa abrojé'y, mwen an ka mèt o défi chak mè Gwadloup a fè on référandòm popilè é on sèl kèsyon pou pozé: êtes-vous pour ou contre l'obligation vaccinale ? Oui ou non ? An fonksyon a sa yo ké ni kòm répons, an ka envité yo a pòté sé répons-la la yo pou pòté'y la. Paske sa Macron fè la, sa pa nòmal. Sa i mandé gouvènman a'y fè, sa pa nòmal. É malérèzman, politik an nou ka konprann yo ni men liyé, mé yo pa ni men liyé. Sé yo ki ni on chwa a fè. Dan lavi, ou ni dé chwa a fè. Nou byen konprann atravè kriz-lasa ke yo fè on chwa ékonomik, mé yo pa fè on chwa de rèsous imèn ni de santé. Nou, nou ka mandé swanyé moun, nou sé dé swanyan. Mwen, an sé on pèsonèl administratif, ou ni tout fonksyon andidan lopital-la, mé nou ka èvré nòmalman pou lé pasyan. Si nou pa la pou lé pasyan, ében, zòt ké vwè ke lopital-la ka vidé ofiramézi, é nou té ni, a lépòk, nou té ni omwen 600 li, mé an ka kwè nou ka tounen apèn a 200 li. Oké? Donk, mwen, sa grav. Si jamè ni on avyon ka tonbé la, an pa kwè ke lopital ké pé absòbé tout sé moun-la la. É si ni on katastwòf, nou sijé a tranblemanntè, sé menm biten. Two souvan, nou ni dé sign é nou pa ka fè atansyon a sé sign-la. CHU-la brilé an 2017, yo twouvé tout pèsonèl-la pou té pé évakyé 1200 moun. Oké? Tout pèsonèl-la pou té pé évakyé 1200 moun. Alè, yo évakyé on bon pati a pèsonèl-la, É yo pwopozé yo dé biten kè yo pa té dwèt pwopozé yo. Sa sé mwen ka di sa. Paskè nenpòt ki moun ki ni on métyé, an pé pa konprann k'o 21èm syèk, paskè ou ka rèfizé dè pran on vaksen, pé enpòt fonksyon a'w, la ou yé la, kè yo ka mèt vou an lari-la, san posibilité dè ni endamnité, kwa kè sé swa, yo ka pwopozé on sèl biten, sé fè ripti konvansyonèl. Donk mwen, an ni 52 zan, lè 17 févriyé, ka rété an apéprè plis dè 15 an dè karyè, an ka touché anyèlman ant 27 é 30 000 éwo. Anyèlman. Donk, miltipliyé pa 15. Donk, lè yo ka vin ban mwen 12 000 éwo, ka fouté yo pa mal dè gèl an mwen. Oké? Donk, mwen, an pé ké aksèpté sa, é an ka envité tout moun ki kon mwen dè pa aksèpté sa. Sé sirtou sa. Fo yo rèspèkté nou. Paskè kan misyé Macron ka di yo sispandi san ayen, tout kotizasyon a chaj sosyal la, yo pran si mwen tout vi an mwen. An koumansé travay lè 18 òktòb 1992 andidan la. Donk, an ni 29 an karyè, 29 an kè an kotizé a tout chaj sosyal an mwen. Lajan-lasa, sé pou ki moun? Rèspèkté nou, rèspèkté Gwadloupéyen. A pa paskè nou an silans kè nou pa ni on mantal, nou pa réfléchi. Sé sa an ka di moun. Surtout qu'on s'est rendu compte au début du Covid, il y a maintenant un peu plus de 2 ans, enfin près de 2 ans, tout moun té ka aplodi les soignants, mé yo té ka aplodi chak 20 heures, je me rappelle. Donc c'est vrai qu'on s'attendait pas à ce que i fè on obligasion pou zòt é ke pa ni, ben, pour les autres, notamment les services de l'ordre et tout ça. Donk la, sa ou ka mandé, sé sa ou ka mandé pèsonèlman pou ke plis moun pa rantré an grève de la faim, sé déja ke yo réentégré les suspendus. An pa sav si dòt moun ké rantré an grèv dè la fen, mé mwen, konba an mwen, sé pou limanité, ke yo arété anmèdé les suspendus dans le monde entier, é notaman an Gwadloup. Paskè Lagwadloup ni on istwa. Yo ja kouyoné nou èvè klòdékòn, yo ja kouyoné nou èvè zansèt an nou, yo dédomajé lé zèsklavajis, mé yo poko jen dédomajé lé viktim. Alò la, fo nou arété avè sé biten-lasa, é ke nou rètwouvé titak imanité. Mwen, an pa palé dè vaksiné, non vaksiné, an ka palé dè kolèg dè travay. Nou vé rantré, soulajé kolèg dè travay an nou ki an burn-out du fait ke nou déwò la. É zò ka wè ni on pakèt moun la ki pa ni Covid, alò ke yo ka jis di moun, menm si zò ni Covid, monté anlè la. Oké? Donk sé le monde à l'envers. Mais ce message-là, il y a beaucoup de personnes qui sont connectées déjà, donc je pense que, ben, le personnel qui est à l'intérieur, notamment, ben, le directeur, je pense que c'est lui le dernier décisionnaire un peu, qui peut prendre cette décision. Il va voir cette vidéo et il va au moins faire une réunion, ben, avec vous, parce que, d'après les dires, il a refusé toute négociation avec vous depuis plusieurs mois. Il n'y a même pas de négociation, en fait. Il veut plus négocier avec vous. Alors, la Constitution française, et je le prends en français, quand il y a un préavis de grève dans un hôpital, normalement, on met en place un planning minimum avec les partenaires sociaux. Ok ? C'est comme ça que ça se passe dans la Constitution française, si on est français et on est dans le droit. Bon, concernant les suspensions, normalement, lorsqu'on reçoit une notification de suspension, si on l'a reçue en bonne et due forme, c'est-à-dire par lettre recommandée, ils ont 3 jours pour voir l'agent et discuter avec l'agent. Et à ce moment-là, ils disent à l'agent, bon, il vous reste tant de congés, si vous voulez pas vous faire piquer tout de suite. Ils ne l'ont pas fait. Donc, ces gens qui sont en train de prôner le droit et la loi ont vulgairement bafoué ce qu'ils disent et nous ont mis à la porte. Je vous fais remarquer que là, je suis dans un parking public. Nous étions à l'intérieur du CHU. Le CHU, c'est un établissement public. Ça veut dire que les établissements publics sont régis avec les impôts des administrés. Donc, on nous couillonne trois fois plus. On a estimé qu'il faut sanctuariser. On a mis des militaires à l'intérieur. Même les militaires qui sont à l'intérieur parlent maintenant de temps en temps avec certains et ils savent même pas pourquoi ils sont là. Le seul CHU de France et de Navarre à avoir des militaires comme si nous sommes des terroristes. Donc voilà, donc, en tout cas, Denis, ben, nous, on sera là, ben, de temps en temps pour prendre de tes nouvelles, pour voir comment ça va. Donc alors, une grève de la faim. Donc tu peux boire, c'est ça, tu bois, mais tu ne peux rien, même si c'est des soupes liquides, tu ne peux rien avoir en fait. Non, ni soupe, ni aucun aliment. Moi, je vais boire un peu d'eau, un peu d'eau salée, un peu d'eau sucrée. É kon sèten moun té ka di mwen, sa ka ramné nou an kal a bato-la. Paske éfektivman, an kal a sé bato-la avan, lé zesklav, yo té anba, yo té ka voyé swa on boutèy dlo, ou on boutèy dlo sikré, on boutèy dlo salé, é yo té ka débouyé yo avè sa. Ében, sé la yo voyé mwen. Ében, an ké travèsé. Kouté byen sa an ka di zòt, en. An ké travèsé oséan-lasa. Zò dézimanizé moun, zò ka tjwé l'offre de soins an Gwadloup, alò ke zò sav éfektivman ni moun ki ni pwoblèm an péyi-la. Nou ni obézité, nou ni ipètandi é dòt patoloji. É zò ka ba zòt le luxe de mèt moun a lekstèryè. Zò pé di mwen sa zò vlé, zò kréyé on lwa pou bafoué tout sé lwa-la ke zò té mèt avan. Paske an pa sav si ou ka rimaké, Michael, aprézan yo ka pozé moun lakèsyon, èske ou vaksiné ? Ça relève du secret médical. Moun pa pozé kèsyon-lasa moun. Zò pa ni a mandé on moun èske i vaksiné. Paske dèmen ou ké vin mandé on moun, èske ou ni sida ? Èske ou dyabétik ? Sa pa ka fèt. Sa pa ka fèt. Alò mwen, an fin palé avè moun, an adan monn an mwen, é an ka di sa solanèlman, en, pon politik pa vin vwè mwen. Pa vin vwè mwen, piske lè pou té pou vin, zò pa vini. Zò ké vin vwè dòt moun, mé pa mwen. Sirtou pa bò déwò an mwen. Pa rèspè a sa an ka fè. Mèsi. Donk, ce qui veut dire que si yo vé pòté on mannèv ba'w, ay vwè a lentéryè, ay vwè sé rèsponsab-la, mé vou menm, éfektivman, ou ka di tibwen two ta, paske ka fè déja dépi le mwa de jwiyé, out, éfektivman, kolèktif-la ka pòté mannèv, é vou, ou sispandi dépi ki mwa ? Dépi le mwa d'oktòb ou novanm ? Mwen, an sispann dépi le 27 oktòb. Ni dé kamarad ki sispann le 13 oktòb é ni dòt ki sispann le 3 novanm. Dakò ? É kòm pa aza, alò, a pa pou jété lopwòb, mé sé lé swanyan ke yo sispann an dènyé. Mé tout le reste du corps du personnel hospitalier, yo sispann kad, médsen, é an pa sav pou dirèktè, mé an sav yo sispann onlo kad A. É answit, yo pasé o katégori C é katégori B. Mé malérèzman, lé swanyan osi pri adan. É yo pri le 3 novanm. Donc voilà, donc dans les commentaires, on voit qu'il y a beaucoup de personnes qui disent non, pas ça et tout, parce que les gens se rendent compte que tu es personnel soignant, mais que sé santé a'w ki ka rantré an jeu à présent. Donc, ce qui veut dire que sé santé a'w, mé sé ke santé a'w ja an jeu dépi o dépa. Sa ou ka èspliké nou, sé ke dépi o dépa, ou rann kont an ki sistèm sa ka yé, santé mantal a'w menm, sa ka jwé asi santé mantal a'w déja. Santé, a pa santé an mwen, santé a tout lé sispandi. Tout sé moun-la ka viv an strès, sé moun-la pa dòmi nòmalman. Yo ka trapé dé diskisyon an fanmi a yo, sa ka divizé yo. Sé adan sa yo mèt nou. Donk mwen, a pa Denis Deloumeaux sèlman, mwen antamé on akt de pa manjé ankò, tan ke sa pa réglé. Sa sé akt an mwen. An pa sav jis la an ké rivé, Michael. Mé an ké rivé le plus loin que possible. Le plus loin que possible. Alò, donk, si nou ka raplé, en, ke nou si le parking extérieur du CHU, donk sé la ke ou ka dòmi. Si moun vé vin vwè'w, an pa di vin palé avè'w, paske nou sé prèmyé jou-la, nou ka palé tibwen avè'w, paske sé prèmyé jou-la, mé nou pé ké fè dé vidéo osi long toultan, paske ou ka twouvé'w ke de pli an pli fatigé. Mé sé la ke ou ka dòmi osi, oubyen ou nan on établisman spésyal ou ka dòmi ? An ka dòmi si parking-la, koté sit, nòmalman, an ké enstalé pa dèyè la, un peu plus en retrait par rapport à les collègues. Mé sé vré ke an ka di moun, a pa lapenn mennen ayen ban mwen, sa zòt ni a mennen, mennen ba sé kolèg-la. Mé mwen, an ké, adan sé mouvman-lasa, fò nou fè trè atansyon. An ké pran enki sa fanmi an mwen ka ban mwen. Dakò ? Paske nou konnèt tout vis a sé boug-la. Aprémidi-la, ja ni yonn ki ja vin fè on sinéma, i pran moto a'y, i vini la, i mété'y ka fè wan, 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 i pati, i péyé on boug, sé ti boug a pous-pous-la la, i vini, i fòsé boug-la woté sé palèt-la é i vin. É ou di boug-la, est-ce que tu as peur de ton peuple ? Avance, je t'ai payé pour ça. C'est ça la réalité. Alò, moun-la ki voyé'y la la, an ka ba'y li mésaj-la, an ka èspéré ke i péyé'y byen. Mé sa pé ké woté pon détèminasyon an nou isidan. Donk, ou ka di nou ke ni on tantativ d'entimidasyon ki ja pasé aprémidi-la déja ? Ah, Michael, an di'w, kòm nou ja viv dé mizansèn entre le 4 janvier et le 10 janvier, lèspri an nou klè. Yo ka palé de konsantman ékléré, lèspri an nou trè ékléré. Alò, èskè ou pa pè kè, paskè mwen, jan an ka vwè òganizasyon-la ka fèt la, sa ka raplé mwen, avèk dé banbou é tou, sa ka raplé mwen dépi zòt andidan la. Èskè ou pa pè kè on swa, dé pèl mékanik ka vin pandan kè ou ka dòmi la, yo ka vin, yo ka fè konsa yo fè andidan la, yo ka enki krazé tou sa ki déwò la? Non, pa pè, paskè la, fò zòt sav, fò tout moun Gwadloup sav, parking a CHU la pa ka atienn a CHU la. I ka atienn a la commune des Abymes. OK? Alò, amwen kè la commune des Abymes di nou sòti la. Mé parking-lasa, sé la commune des Abymes. I pa ni ayen a vwè avè CHU la. C'est le parking visiteur du CHU. É si zòt ka gadé byen, lé vizitè, yo ké pé ay anfas, ni on gran èspas osi pou yo garé. Wi, mé Denis, ou ka sonjé le 10 janvier é le 20 janvier, nou té isi menm, é kè sé fòs de lòd-la té ka voyé lakrimojèn si zòt, adan lari-lasa, pou zòt pé sa rivé jou a Chauvel, sa ki vé di kè yo pa té menm vé zòt rèsté an lari a Bondyé la, sa ki vé di kè si yo té ka ba zòt lakrimojèn pou zòt sòti an lari-la, èskè mwen, sa dan lidé-lasa an ka pati, en, si yo ba zòt lakrimojèn pou sòti douvan CHU la, yo pé désidé osi kè yo ka voyé lakrimojèn isi pou fè zòt sòti? Alò, an pa pansé nou ké rivé jis sa, sa pou ki biten, tout sé moun-la la, ce sont des fonctionnaires. É yo sav kè, antan kè fonksyonè, sa ka fè on moman doné, yo ka jwé avè nè an nou pou nou dérapé. Paskè fò zòt sav, si nou dérapé, nou ni on kondanasyon, nou pé pa rantré andidan la ankò. Donk nou trè ékléré. Alò, yo ké fè sa yo ni a fè, mé nou, nou sav kè nou pé réponn a pon pwovokasyon. Si ou rèmaké byen, nou fè on marche silencieuse le 10 janvier, le 10 février, é sa byen pasé. Dakò? Nou rété an silans, an sav sa pété tèt a onlo moun, mé sé moun-la, sé soufrans a yo, yo èksprimé par le silence. É nou pa té ni lakrimojèn. Pa kont, té ni bon gaz, sé kè popilasyon-la vin jwenn nou, é nou té trè nonbré pou on jédi an plen simenn, alò kè ni moun ki ni lékòl, ni moun ka travay. Donk, liv-la yo ka li la, tout sé stratéji-la yo ka mèt an plas, nou osi, nou ké ni stratéji. Yo dan la stratéji, nou ké sav kijan pou fè. Mézanmi, nou ka raplé zòt sé misyé Denis Deloumeaux, donk, ki akòdé nou on moman pou èspliké nou détèminasyon, en, pou zòt pé sa konprann, en, a ki nivo sa yé isidan. Misyé Denis Deloumeaux ki koumansé, ki antamé on grève de la faim aujourd'hui. Donc, je vous le dis en français aussi, pour ceux qui ne comprennent pas. Monsieur Denis Deloumeaux a commencé à entamer une grève de la faim aujourd'hui même, et il restera ici sur le parking extérieur du CHU, et jusqu'à ce que les suspendus soient réintégrés, la réintégration entière, ben, des suspendus par rapport à l'obligation vaccinale. Voilà, donc c'est sa santé qui est en jeu. Et voilà. Nou monté, il faut que nou monté pou ba kolèg an nou andidan la on favè. Paskè yo ka tiré si lakòd. É ni onlo moun ka désann, menm séla ki vaksiné la, yo ka désann, é yo ka di nou sa pa posib, tou sa ka pasé andidan la. Pa ni pon rèprézantasyon sendikal andidan la. Donk, sé pèsonèl-la ka sibi dé enjistis. OK? Donc voilà, effectivement, bon, après, nous, en tant que médias, on aurait bien voulu monter pour montrer, mais pour l'instant, on nous laisse pas encore entrer. Mais c'est vrai qu'à ce qui paraît, il y a des sources qui nous disent qu'à l'intérieur, c'est très, très compliqué pour qu'ils puissent fonctionner. Merci, Denis. Donk la, nou ka kontinyé, lézanmi. On a commencé avec monsieur Denis Deloumeaux é nou kay vwè on pòtpawòl, si i disponib, nou ni on pòtpawòl ka lité pandan lontan, dépi lontan, nou kay vwè si i disponib. Kouman, dé ti mo, dé ti mo pou Denis. Alò, lézanmi, nou ni misyé Gaby Clavier. Gaby Clavier ki, zòt ka konnèt, nou pé ké prézanté zòt ki misyé Gaby Clavier. Donk, nou kay ba'y lapawòl, si sa i ka vwè jòdi-la ki misyé Denis Deloumeaux rantré an grèv de la fen, kijan li ka vwè sa? Sa, ben, sé on angajman a moun militan, moun ki an konsyans, moun désidé, ankò on fwa, goumé tout goumé ni a goumé pou yo rèspèkté dwa yo, yo rèspèkté dignité a yo, pou rèspèkté libèté a yo. Denis avè nou an mouvman-la dépi on moman, en. Denis sé té on militan sèksyon sendikal-la, sé on travayè ki non sèlman fyè dè sa i yé antan kè pwofésyonèl, mé égalman ki fyè égalman dè rèprézanté pèsonèl-la dan diféran enstans a établisman-la. Donk, sé on mouvman, an ké di, sé on mouvman natirèl, on nonm ki angajé. Donk, sé vré kè sé on mouvman, sé on désizyon, sé on ak ki fò, sé on ak ki ka oblijé nou a onlo rèspè, mé égalman onlo rèsponsabilité. Donk, sé pou sa nou, dépi maten-la, nou désidé renstalé on vilaj an nou, asi gran parking-la, pi bèl, pi fyè, pi dign ankò, de fason a se ke kamarad an nou twouvé adan on kokon, on espas pwotéjé, sékirizé, on espas de vi, paske nou ka raplé ke nou ka goumen pou lavi, nou ka goumen pou respè a lavi. É sé konsa nou désidé pòté, pa pòté solidarité, nou patisipé égalman a akt-la. Vwala, donk sé piti a piti nou ké vwè. Antouka, angajman-la ni sans, piske i ka pèmèt ke nou pran sa, bay plis éko a révandikasyon ke nou ka pozé dépi plizyè mwa. Nou, moun lopital Lapwent, mé tout lé swanyan, ki lopital Bastè, ki ta Mopètwi, ki ta Maurice Selbonne, ki ta CHGR, ki ta Marigalant, ki ta Sen-Marten, ki adan établisman privé égalman, ki Choisy, ki Moul, ki Les Eaux Claires, ki égalman kamarad a Lespérans, kamarad a CMS Bastè, kamarad a les EHPAD, ou ni donk kamarad a poliklinik, ki dépi plizyè simenn, plizyè mwa menm, angajé pou défann dwa yo, angajé pou yo respekté dwa malad, byen évidaman, é angajé égalman pou fè an sòt ke Gwadloupéyen, yo pa piké nou, yo pa piké timoun an nou, yo pa démanbré nou, yo pa démouné nou. Sé sa ki, ankò on fwa, sé sa konba-la. Donk, nou ka kriyé éfektivman tout Gwadloupéyen a pòté fòs, a pòté solidarité, a kontinyé pòté fòs, a kontinyé pòté solidarité pou lé kamarad ki an mouvman dan lé diféran piké de grèv, é égalman patisipé a tout rasanbleman ke kolektif-la ka pwopozé, piske nou ka byen di, en, nou ka vwè jòdi-la dan tout lé péyi di mond, en, notaman véritab révòlt ki ka fèt dan sé péyi-la, yo ka kriyé les convois de la liberté. Sé an éko, sé an soutyen, sé évidaman an angajman, sé an kontribisyon an nou Gwadloupéyen a tout konba entènasyonal-lasa pou respekté nonm, respekté lavi, respekté ladémokrasi, respekté lalibèté. Alò, misyé Clavier, dépi an ka vwè òganizasyon-la zòt fè la, an trè bèl òganizasyon, zòt té ni dé chapito avan, la zòt ka fè on òganizasyon banbou, sa ka raplé mwen a lentériè, éfektivman, de sa zòt ka kriyé le sanctuaire, ki té an ti vilaj. Donk, èske zòt pa pè ke, èske ou pa pè, ou konprann, an non a'w déja, ke sé mésyé rèvin avè pèl mékanik pou on jou maten, zòt ka rivé, zòt ka twouvé tou sa krazé? Nou pa sòv on biten, nou an konba, en. De tout fason, si yo krazé piké de grèv an nou, sé paske sa fè yo mal. Jan nou té kréyé, ou kréyé lavi. Ében, dé moun ki sispandi, moun ki san salè, dé moun ki té ni pwoblèm an kò a yo, an tèt a yo, an fanmi a yo. É sé vré ke sa fè yo mal. Donk, nou désidé fè yo pi mal ankò. É donk, nou ka rikonstitié vilaj an nou, avè menm jan ka di, avè bokou plis fyèté, bokou plis dignité, nou ni èkspéryans égalman. Nou sav ka piké de grèv ka pòté pou nou ki sispandi. Nou sav ka piké de grèv ka pòté pou nou ki vaksiné é ki ka malad kanmenm. Nou sav ka sa ka pòté pou travayè, kolèg an nou ki rimonté travay paske yo té oblijé, si ou vlé, pran piki a yo. Nou sav égalman ke on tèl piké de grèv ka ba yo kèlke èspwa, kèlke èspwa ke pé ké soumèt yo ni a dézyèm, ni a twazyèm dòz-la, dòz mòtèl-la, twazyèm dòz mòtèl-la. Sé jisteman sa. Angajman an nou, sé pou nou ki sispandi, mé tout fanmi an nou ki yo ka oblijé pran vaksen, tout kolèg an nou ki yo ka pli oblijé pran vaksen, é ki nou sav ke dèmen maten, sa ké kouté yo trè chè, an kò a yo, an vi a yo, sa ké kouté nou trè chè kolèktivman, paske an ka raplé ke nou on kominoté ospitalyè ki vayan, ki jenn, ki pwofésyonèl, ki pa ka konprann sa ki ka rivé yo. Sé pou sa ou ni otan jenn moun, otan fanm, otan nonm jòdi-la, ki ka soufè, yo ka soufè an silans, ni onlo ki tonbé malad akòz de Covid, mé égalman paske tèt a yo chajé. É jisteman, on tèl piké grèv, on tèl bik a solidarité, bik a konsyans, bik a èspwa, nou ka bay balan. É bik-lasa, nou ka éséyé bik yo ka kriyé bik mangròv-la, nou ka bay non. Bik mangròv-la. Bik mangròv-la. Alò, lézami, alò, nou avè misyé Gaby Clavier, ke nou ka raplé, qui fait aussi partie du personnel soignant, qui est aussi depuis une quarantaine d'années au sein de l'UGTG, ka goumen pou lé travayè, mais qui est aussi travailleur au niveau du personnel soignant, à quelques mois de la retraite, hein, monsieur Clavier est toujours au combat, effectivement. Donk, kijan ou ka viv sa, à quelques mois de la retraite, et à ce qui paraît, le CHU, ki konnèt trè byen, hein, paske dépi tan ou ka travay CHU, misyé Denis di nou konsa ke i monté dènyèman, pou i té ay fè on swen, paske i té ni an mal vant, i ay gadé andidan-la, é i vwè ke pèsonèl swanyan-la, ke vou ka konnèt osi, ka soufè anlo, paske yo pé pa mennen lé swen kòrèkteman, paske yo ensifizan. Èske vou, ou ni dé zéko de sistèm-la ki ka fèt andidan-la? Wi, évidaman, paske ou sav piké grèv-lasa, i ka fonksyoné avè dé moun ki vaksiné, dé moun ki pa vaksiné, dé moun ki ka asiré jan yo pé sèvis sa yo, mé dé moun égalman ki pa ka asiré sèvis sa yo paskè yo sispandi. Donk, nou an konstans rapò, rèlasyon, bokantaj, lyannaj avèk ki moun ki dèwò, ki moun ki andidan. O CHU, mé adan CAMAD, adan dòt lopital, adan dòt klinik, mé égalman lé libéro. Ka raplé kè ni on pakèt libéro égalman ki viktim a tout vyolans-la sa égalman. Donk sé sa ki entèpélé nou. Kijan nou pé di on klas politik ki ka di rèsponsab, yo gwadloupéyen, yo pou le respect des Guadeloupéens, le respect des règles, yo pé, ankò on fwa, konplis a dè tèl krim. Krim kont dé pèsonèl swanyan, mé krim égalman kont dé malad. Paskè yo antren dè tjwé lopital Lapwent, en. Yo antren dè tjwé le CHU. Koté-la, antren dè tjwé le CHU, piskè ayen pa maché. Ayen pa maché, menm si yo ka di jòdi-la kè ni aktivité, on reprend les activités normales, mé pou sa fè sa, fò fè sa, fò ni matéryèl, fò ni mwayen, fò ni pèsonèl kalifyé, dé pèsonèl disponib tèknikman, mé égalman sitou mantalman, paskè si moun-lan anvi fè travay a yo, sé menm lé pwoblèm dè péniri dè médikaman, dè matéryèl, dè manjé, d'éfèktif, ou ka tou konprann ki moun ka fè sa yo pé. Anplis, yo ka fè dan on sitiyasyon dè tansyon énòm. Sé tou sa ki dramatik, sé tansyon-la, sé présyon-la, sé malèt-la, sé dislokasyon fizik é mantal a moun o travay ki an jé jòdi-la, adan établisman-lasa, kon adan tout lé zétablisman la, ou wè, yo ka enpozé moun vaksiné, é ou di moun-lan pran on dòz, yo ké bon, yo pran dé, yo ké bon, apré sa, yo ka di fò twa dè mannyè obligatwa. Obligatwa, a pati di 15 févriyé, fò ou ja pran twazyèm dòz a'w. É yo ka tou konprann kè dé moun ki pran yonn, sa fè yo mal, ki pran dé, kò yo vin an pèkli. É yo ka di yo pran twa, yo ka tchoulé bon tchoulé-la. Donk, jistèman, travay an nou adan, atravè mobilizasyon, pousuit a mobilizasyon nou, konviksyon nou, sé dè fè an sòt kè, jistèman, kè kolèg an nou, zanmi an nou, pa twouvé yo pri, paskè yo pran on vaksen. Dotan kè nou ka vwè, pa rapò a sa nou ka konstaté atravè lèmonn, to ou ta, antouka, pli to kè ta, yo ké oblijé lagé konnri a yo lasa, arété ânerie a yo lasa, arété manipilé mansonj é tèbolé lèspri a moun. Yo ké oblijé fè'y. Antouka, sé pou sa nou angajé é nou ké gannyé. Alò, la, jòdi-la, misyé Denis di konsa, i ka atann dè sa. Èskè si yo kontakté'w, misyé Cotelon kriyé'w, i di'w, bon, ben, misyé Clavier, an paré a négosyé avè zòt, zòt ka rantré an négosyasyon avè'y toutswit? Non, pa négosyé avè Cotelon, sa klè égalman, en. Pa négosyé moun pa rèspèkté'w. Non sèlman pa rèspèkté pwòp dwa, pwòp lwa ki fè si dirèktè d'établisman, an ka byen di, ankò on fwa, sé on CHU, sé on jèsyon RH. On jèsyon RH, sa pa on jèsyon ki bazé yenki si la soumisyon, la répresyon é le mépri. Ou pé pa dirèktè d'établisman de santé, ou pé pa kad de santé, ou pé pa ni on pakou pwofésyonèl tèl kè ou ka di ou yé la, é ou ka fè otan présyon, otan entimidasyon, otan vyolans si dé pèsonèl ki mandé on sèl biten, rèspèkté yo. OK? Donk, nou ka byen di, nou trè klè asi sa, nou trè klè, nou trè fèm, nou pa ka négosyé moun ki pa ka rèspèkté sendika, ki pa ka rèspèkté travayè, ki pa ka rèspèkté pwofésyonèl, ki pa ka rèspèkté lalwa. Ou ka fou moun déwò, ou pa ka péyé moun, ki moun té an maladi, ki yo té an konjé, ki yo té ni kovid, sé fouté on kousen, sa i pri pri. Apré sa, yo ka di konsa, wè, sé lalwa ki ka apliké. Non, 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 nou ka rèspèkté nou. Misyé pa ka rèspèkté moun, misyé pa ka rèspèkté an mèrd. An pa vwè ka nou vini a palé ankò avè misyé Cotelon, ni avè tout sé malfétè-la, kanklo-la ki alantou a'y la. Ki médsen, ki dòt dirèktè. On pakèt boug ki séjé, ka séjé, ki ka twoné, si, ankò on fwa, si la prékarité, ka twoné si la prékarité, ki ka twoné si lapè, ka twoné, ki moun, paskè yo ka fè moun pè, ki moun, paskè yo ka disloké moun, ki ka vin moun, yo kontan, yo éré, paskè moun alantou a yo pè. Non. Non, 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 non. Rèspè total, rèspè pèmanan. É la, ou vwè, nou ké ni on kad dè dirèksyon, a nivo-lasa, nou ké palé. Avè sé moun-la ki la la, le dialogue enposib. Bon, ben, mèsi, mèsi, misyé Clavier. Nou ka lésé'w kontinyé. Mèsi ankò pou entèvyou-la. Ben, vwala, lézanmi, ben, zòt vwè, misyé Clavier ban nou èsplikasyon a'y. Vwala, ki é ansyen sékrétè jénéral de l'UGTG. Vwala. É la, vwala, Bik an mangròv-la. Zòt tann non a'y, Bik an mangròv-la, sé nouvo non a'y. Paskè avan, vous savez qu'avant, c'était une mangrove ici, hein. Avant, c'était une mangrove. Donc, voilà. OK. Bon, ben, on est au CHU et vous allez avoir plus d'informations par la suite. Donc ici, ben, il y a eu effectivement des palettes qui ont été mises de façon à ce que ce secteur soit que pour le personnel suspendu. Donc là, voilà, le périmètre qui est là, en tout cas, c'est un périmètre qui a été sécurisé par le collectif avec des palettes. Et comme nous a dit monsieur Denis Deloumeaux, il y a eu des tentatives d'intimidation, des gens qui ont tenté de sortir les palettes et tout, ce matin. Voilà. N'oubliez pas de vous abonner sur notre page Facebook Média 97 Plus pour avoir plus d'informations et aussi recevoir les notifications, ben, lors des lives comme celui-là. Il y a des gens qui se sont connectés après parce qu'ils ont reçu l'information, mais qui n'avaient pas la notification. Donc quand vous êtes abonné, vous recevez tout de suite la notification. Allez, restez connectés et tout à l'heure, on va peut-être vous donner plus d'informations.